znajomy Oskar2007.pl i gramy na moim świecie PvP. No. Ja pierwszy raz gram. Jaki pierwszy raz? Nie no, nie pierwszy raz, to w YouTubie. Aha, pierwszy raz nagrywasz z jakimś youtuberem? No to ja też byłem w Facebooku. Aha, a ja nie mam Facebooka. Dobra, ja będę oczywiście klepać z mojej taktyki. Kurde, zapomniałem sobie włączyć On campfire. i tak zabije. To nie macie na to. O nie! Wiesz, że jego i tak Krzysiek zabije? No chodźcie klepać. Mówiłem? No nie chciałeś, że ty mnie rozwalisz. No bo ja... To nie ma takich lampów. No bo używaj mojej... A mi akurat nic nie laguje, nie baguje w ogóle. Ale dobra. Oczywiście dodałem nowe klasy, bo miałem takie dupne... Bo to PvP było bardzo dupne i trochę je ulepszyłem. No chodźcie klepać. Chodźcie klepać. Nie, nie. Nie chcę się Dobra. rozwalić. No chodź tu. Aj, pomylicie, od razu zginam. Radzę ci... radzę ten. Ja ci polecam elfa, naprawdę. Jak ty jesteś postać niewidzialną, No nie. to jak tu nie ma? Każdy jest niewidzialny. Nie no. Chyba kiedyś ninja był niewidzialny. Ale chyba. Ja nie pamiętam moich wszystkich klas. Dlaczego jeszcze nie jest niewidzialny? Dalej chodźcie poklepać. Ja ci polecam... Ej, zdradzę ci moją taktykę. Ja naciskam sojusz i klepię. Sojusz i klepię. Bo da się mieć bo da się postawić sojusz i jeszcze bić do tego. O tak. Teraz ci się nie pozwolę. Widzicie? O tak. O tak właśnie klepię. Kurde, nie strzał. Jak to? Widzisz, że jestem elfem, a elfy to łucznicy. No wychodź! Wychodź stąd! Kurde, skąd ty masz? Kurde! Chowaj się szybko! Kurde, snajper się znalazł, no? O, jak się... Ale się skampiło, on mnie zabić nie może. Kurde, trafił mnie. Paniec. Dawaj szybko, żryj to. Jeden strzał i chyba po mnie. Ja mam nieskończony strzał, ci powiem. Dobra, mam szansę, by wbić na kampę. Dobra, i teraz cię wykampię. No i tak, i przez to można wszystko wiedzieć i wszystkich wykampić. Tam, zasnajpić. Kurde, trafił mnie na początek. I co, i co? Spoko, i tak mam nieskończoność. Dalej, no wbijaj tu!
Ej, jak ty się tak wychylisz, to lepiej cię wykampić. Dalej, dalej no. Nie, wcale nie trafiłeś, dobra, trafiłeś mnie. Snajper, kurde. Jedę się chowam, kurde. Daj. Ale wykampisz mnie na stówę. Tam. Strzelaj tam. Wiem, wiem. Dostał! Pięknie! Dalej, chodź tu! Chodź tu, skubany! Kurde! Dere morele! Tam. Dostał! Kurde, bym cię trafił! Normalnie za tobą byłem. Moja strzała. Strzała. Yeah! I kto tu jest snajperem? Na pewno nie Gudek rycerz. Rycerz Stefan. Rycerz Stefanek. Jak ty nazywasz? Ale o co ci chodzi? Kto to jest? Jestem elfem. Powiem. Dostał! Jaki snajper? Ja nawet w niego nie celowałem, a i dostał. Kurde, ej, ten wchodzi na górę, nie? Ja schodzę na dół. Tere morele, tam. Tere morele, tam. Chodź. Dostał! I co? Niby nie jestem snajperem, co? Dobra, nie jestem aż takim pro snajperem, ale trochę jest. Dawaj, tu. Gdzieś, dawaj. O, tam jest kampa. Już 8 minut się nagrywa. Gościu, bo będzie nudny odcinek, chodźcie tu klepać. No dalej, złaź. Czekam. Tak strzelić nie umiesz. Dobra, zabij. Dobra. No chodźcie poklepać. Gościu, to nie będzie odcinek na snajpieniu. Daj, szmato. Jak ty mnie nazwałeś? Szmatę! Nazwałem cię szmata. Będzie ciebie szmata. Dobra, nie przeklinaj na odcinku. Ale został sklepany. Będą się ludzie śmiać. Kurde, zwinność na maksa. Słuchajcie, ludziska, naprawdę wy nie wiecie, jak trudno było mi to nagrać. Ciągle mi się nie chciał załadować Minecraft. I wszystko mi przeszkadzało, by nagrać ten odcinek, więc no proszę dać lajka za to, że się tak męczyłem.
Dobra, na hardcora mam mało HP, klepa. A kuta. No bo ty no bo jak się tepasz, to ci zadaje HP. Ej, popatrzcie! Ja to zrobię. No czasem bez się respić, ale dobra. A ja mam escape'a? A ty? No to po tym odcinku ci napiszę jak się nazywam i sobie pogadamy później na Skype'ie. A ty to widział jak wyglądasz. No a trochę jak wideokinek, tylko że inaczej. Ale nie gadamy o Skype'ie. Będzie git. Cicho. Dalej, chodź tu się klepać. Wszystko jest fajnie, tylko musi być ciepła krew. Kurde, że 11 minut się nagrywa. Jeszcze trochę już będzie koniec odcinka. Dlaczego? No bo nie mogę ci powiedzieć. To jest moja tajemnica. Nie no dobra. Po tym odcinku ci powiem. Bo ja nie jestem takim zdradliwym youtuberem, co wszystko gada na odcinku, kurde, nawet tajemnice. A ty tam? Ty ciągle lubisz się kampić, no? Co za... Ciągle jak grasz na tym... Ciągle jak grasz na tym serwerze, to tylko się kampić, no. Ale wiesz, że już po tobie. Dobra, zabiję tylko Oskara i już chyba skończymy ten odcinek. Nie będziesz. Będzie zabójstwo. Zabójstwo. Kurde! O tak, fuck you. Dobra, słuchajcie, ziomeczki, no to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, no i trzymajcie się, cześć. Dobra, na razie, pa!